Di mano-mano lah ambo sampaian. Majelis Ulama lah berfatwa, menjual belikan chip hukumnyo haram. Titik. Tu kok dongan lah elok tu. Jua boli chip, pakai main tu, pakai chip. Apo pun namo game, pakai chip. Yang namonyo jua boli chip haram. Kalau kalian bauntuang, monang, kalian tukau chip cako ka piti, kalian bolin ka bowe, kalian bolin ka makanan, kalian bolin ka minuman, kalian bolin ka pakaian, kalian sodokakan, indak bapahalo, badoso nan lainnyo. Nyo kini lah mabuak sodoro. Indak di kodai jo doh, di kantor kini main juo. Mono-mono urang kini mabuak dek main ko. Nyo ke main tu mak ciniko jo mainnyo, eh. Eh? Ha, tu kan, tu bauntuang inyo sampai bajuta. Apo dek haram ko, Ustaz? Kanapo judi tu haramnyo manebak-nebak, maundi-undi nasib? Mako dipikiakan, urang tuo dulu tu dek banyak awak jadi urang, barokah piti nan diben ka anak, piti manjua sorai, piti manjua daun kunyik, manjua daun pisang, manjua kambiu, manggaleh niniak dulu, datuak dulu, piti sawit, piti gota nan diduo e, tu dek manjadi urang anaknyo. Kini diben ka anak piti Superwin, apo nak kancono nago pungai bajie, eh? Mano nan parah corona podo game ko? Mano nan parah corona podo Superwin? Obe kalian Superwinnyo? Ah, lain nyo awak bujang ko. Obe di bajie ko Superwin, apo ya? Amak ndak obe dah mak Superwin? Big Win? Mega Win? Ndak juo beda, Mak. Woi. Ndak beda, Mak. Skeeter ndak beda, Mak, skeeter. Ha, tu tiok. Padahal tiok ari Mak nengok katak tu di sawah, ndak beda, Mak. Boso katak tu skeeter nomor tu, ndak beda, Mak, tu. Ha. Den ajau malam koro ko lah. Ha. Abi dek koro sodoro. Angkini den ungkap lah. Ko rahasia. Kalau ado urang manyabuik corona ko parah, eh, ko Ustaz. Ndak. Jauah parah Superwin podo corona leh. Jauah parah Superwin podo corona ko leh. Corona indak urang ka masajik inyo, Pak. Indak takuik urang pai masajik. Nyo corona mah manular. Tapi kalau dek Superwin, ndak urang solat kali e doh. Mano nan parah? Parah Superwin leh. Jan mamain lo leh. Iyo ndak? Iyo. Ndak urang solat dek Superwin ko doh. Nah, beda mak. Oh, corona, Ustaz. Ado untuang PLN. Ndak bayu doh, Pak. Ndak bayu doh. Gratis wakatu corona PLN ko. Dek pemerintah. Tapi dek Superwin. Tali-tali PLN tu bobo ka bawah sodo kali eh. Usak jadi eh instalasi ka rumah gua. Dek apo? Bobo ka bawah, cok lokek, iko lokek. Artinyo apo? Awak tu tengah mambuek kilometer mangamuak tu. Dek Superwin tu tio tu. Abi kini lompu ko. Lomak le corona ko ndak bayu lompu tu. Nah, beda mak. Oh, bedek bro, dek bri. Apo ara Superwin ko lah. Mako jan mabuak je kini kalian di dunio ko. Jan mabuak no dek moncai ko. Apo dek main jo, Ustaz? Moncai bi dek yen. Nak moncai piti den. Dapek sabi, dapek duo bi, dapek tigo bi. Den jue sudah tu. Dapek dek den kalau sabi yo 60.000. Kalau dapek dek den 90 bi, 5 juta pitinyo. Kalau kan itu, kalian cainyo, kalian jue sudah tu, haram hukumnyo. Jan kalian jue-jue leleh. Tu apo caro? Sodokan je lah. Jan dijue-jue leleh. Paralu bae den ketek kan itu, ya? Ha. Lah, siman dia mak kia. Kalau ndak amuah kalian baubah doh, Superwin. Bisuak masuak narako nan Superwin ko. Mano kio tompek? Tompek urang nan suko mancari Superwin, tu ndaknyo solat doh. Tompeknyo narakonyo Superwil namonyo, Bapak dan Ibu. Narako wil untuak urang nan lalai sumbayang. Makonyo nan super win pasti masuak ka super wil sudah tu isuak lai. Mabuak lah kalian dek super win di dunia ko. Nak masuak super wil kalian isuak. Di smackdown dek malaikat, ko tu nan sabi dunsanaknyo nyo ga. Ako duo bi dunsanaknyo nyo. Ah, mai den bainsanak cepot sakali lai aja nyo. Kia tu sanak kia cepot kia aja nyo. Ha. Lalu Ustaz Bom Bom suak leh. Ah, tu ambo tengok suak kan itu. Tolong den Ustaz. Tolong den Ustaz. Dek apo? Dek Ustaz. Dek dulu tu. Betunyo den di tapi narako. Super win nyo den tengok lah cuak. Dek super win tu.